tá go dain bhí mar socha búrtha mar a bhíon gachéan tuismitheoir mar má lena féin a dul isteach ar scoil a méris caiilte meach aire bhatha thuirtáibh agus is scoil mhór an Gaelscoil bhí cáilir agus tá go fóil I go Roinneann bha ach ó hasní mar an dá riir de bhreathmir go raibh an lenamh go raibh an páiste lárnach agus go raibh an lenamh I lár an ranga féin pobl beag mar chuid de pobl beag anna chud cainte chur mar aithin ar na tuismitheoirí eile ar na páistí eile ar an múntóir agus cabhraigh sé sin anna bhór sástall gur pobl laistigh de pobl beag laistigh de pobl mór na Gaelscoile atá agus tugann gachéan go raibh áisne den scotháin mar sin de ach sé an caidreamh dá riar is stola man rud is mó a bhaindir so tá míad anna hasasta lei sin. Tá anna chuid rudaí ar fad tá na gnárudaí tá ard caighdeána dachais tá na múntóirí den scothansa agus anna hiomanta don obair dá riire obair tréiscoile obair ribhscoile cíimiad Mhainistir dá riire agus gaunte sin leis an Gaelscoil comá stoilm fud fad na tíreacht tá sé go háirithe le brahansa ach tá rudaí sa bhreis tá siad mar chuid an phróistead mar chuid an phobal áitiúil tá cultúr Gaelach gan bheith rá shrám ar ghaoine ach chuil siad mórálach chuil siad ag leabhart as Gaeling leabhar na páistí is tí sa cumán luach le Gael leabharann siad gaige lumsa mar go dtuigeann siad gúil cúpla focail agus nachfuil siad ní cíonn siad mar rud scoile agus tá alíonn go háling an crothaíocht tá oscailteacht don cultúr dus na luchanna tá luchanna na scoile le braistent ar mural olmhór atá an son a sé sa stríochtúil fé agus ag teacht as scéalta fíníochta agus scéalta na scoile agus rudí mar sin tá mór himpeall na scoile so tá rudaí sanúil mar sin a gabhain leis an scoil na cífáin mór an áitne chumá leis an spás mór himpeall ar an clós dear pháistí féin cad is mála féin ó an clós agus an sprí agus an tanmh carder sin iad na rudaí a chuineáid siad go deoir. Cinnte tá an scoil le molla déan tuismitheoir is stoilm ghuiil formhór mór na rudaí a bheadcha tastáid ó aon duine agus ó aon pháiste le fáil sa scoil seo má bhíon feibhne agus bíon feibhne am go chéile gach lenamh nó tá siad oscailte de éisina phlé fechan chunas gur féidir réiteach so ní éicem cinnte ní léon rud fuirifa ach tá sé anna bhaithir fad agus ní bheadh céin ceiste go maici an scoile bhla déan tuismitheoir.